Noi facciamo un anno in siora, questa ora facciamo un anno in siora e a combattere Teo din palme. Teo? Cum bate Teo? Cum bate Teo din palme? Io m'amore si fac una migliore. Alò? Alò? Da? Vorbeste la telefona. Alò? Asta ora facem un anno. Da, si te uiuri asa. Da, mami? Si faci fata mare, mare, mare? Da? E ori asa, si faci fata mare, mare, mare. Nooo! Voi te ti faci, mi dormi giusto a poi giusto. Voi. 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 Deve usata? Ah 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 va avuta ci fa spare l'asta? ea fa bau und'i pata? bau und'i teo bau uite voi teo bau bau uite o uite o uite fata bau uite o bau uite o bell bell far far ma ma